KETV news along birta kilang do anaphan nili dengmir kiling pi ahin pen kardom pajer iklo. Birta do an angton pen arjusuna. Na khaunga na khanidunga pu India Prime Minister Narendra Modi kaningje lapen jongsi kechopangli malam arjulong lote te keason ingjar dam hamji pu Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma kaningje ponalam the ko anahok. Bonta Assam State angkang chot kali Karbi Anglong team Karbi Anglong tuliram rong hang kecharia sorkar along ke kechopanglim ave pu kaningje alam ko anahok. Bonta Borlang Fair Soil Conservation Range along abangke Sake e siguna thing PKA pen danglok deva katikia men pen lak atangka kapangli mang thek longpon lo. Bangsong thek lake KETV hin pen le ke jongpon kali. Lake haladak pen nang ke chon alo la pen adim ke e ke somdamji adimalong ke thek damlong pen si paklang pon lo. Lang ikha bangso visual along. Langdam senang Borlang Fair Range pen ke paklang pon alam ke ahok. Bonta ke e karche damji po dim along abang ke devak mate rubber elong tiki lok penan parke cek sigun pu hei hui ke adim along abang ke thangnat abisi bab German bank prek penan parke ajada sonta thekpon longle. Bohi kolom pen ke paklang pon atengke kedamtang surihinira crate truck si craner kep aningkana baha phan hector truck along le along devak katiki aphan Sika lak isira suri trok kebra trok ra pharo hini atangka range atum enlo. Lesson si suri hini ra craner kep cracer kep aninkana baha phan hector pli along le along chekatiki sika lak phora suri trok atangka Borlang Fair Soil Conservation atum enpon thutanglo. Lesson si nature conservation aphan pura sika suri inko ra pho atangka endet penapi adimaklong abangke paklang pon thek thedetlo. Lesson taksi surihini ra inkoi sianinkana baha 1.03 hectare along le along kove katiki jia phan paklang pen atangka sika lak thomra suri truck kebra ner kebra pharo truck sira truck ner kepla pen lesson inkana mat kove katiki aphan 2.50 hectare along le along aphan sika lak isira suri truck kebra truck ra pharo truck ra plikep atangka endet pen asai katiki adimaklong konatlo ni lake Maduta ke thek damlong amatsi ave. Lesson si KEC along ke chopanglim ave po lama bangke matha amatsi un epinason si thekpon longlo. Athe soil conservation asai kam KEC Prabhat Chandra Taro aphan pekdet penapia bangke kachopanglim asai kam ason si nang mandetlo. Athe bangso alam lake KETV pen le ke jongpon thap lapukali. Bangso alam the lake Borlang Fair Soil Conservation asai kam along pen kichon plot abohi kolom along ke theglong pen amatsi ke chupang limang thega bangke klang daklo. Athe bangso along Executive Member Soil Conservation KEC Secretary in Charge Soil Conservation Additional Director Soil Conservation Hills Lapen Divisional Officer Kohora SC Division atum aridak kachipi ansatame klang dak anpin. Ajat tami free corruption a sorkar along lapuson ke chopanglim ang theke klang lake manghumimi anpin lo. Bangso birta kilong pen Guwahati rong so pen Borlang Fair Soil Conservation Range along an CM Dr. Himanta Biswa Sarma nang ingjar ham haijima anparta KEC CM tuliram rong hangdam si bangso puthak sokos pi haijima range officer aphan mate methanga sorkara hutsi ke panglima saikideng apot deep joinang putong pupoma. Bonta bangso puthak thangnat kelang charia ve pulote ke bangji apora hoda bangke team Karbiang long ke ja CM rong hanga phansi nongno nang plang deta thekle. News report Karbiang Long TV. Bukajan subdivision angkang aronre pensang tigi pon pardun ron ajok ke damtang theriponi phaikre sianingwe Forest East Division Bukajan range atum do desang cc aronre pen ki pon asang tia thak doan nepdun sikhang lablu aronre mate aron alu avipin pen sang tigi pon jasemet Koligao Balipathar Dilojan Japralangso Diopani laben Silonizan malompen sangti roy ponsi Dimapur an Karbiang long asang tijor chonghudamlo Kedamtang penang anapora hut pen sangti permit holder moholder la pen KC atum Bukajan Forest Office along dampak si forest atum amit hang asai chiklem pamimi pu alam hoi ki pida mateng pen si forest asai ki atum ahok pet asai ka chiklem angthek paklang ponlo
Kasi kewangjia por pen abangki sangti ki pon aron alo mati tipi chalan lapen o form kawi apen sangti truck doan sitami aron alo mati driving license insurance lapen truck RC choklim kali polote dimapur an sangti pon long lelo jong si patoy te pen pon bor i det pen nebdun long check up tida bangki truck sitami says det po lapen driver abhanta nep ingnang ponang kokpo kusi chini pon non amat Bukadjan Forest Office along home in call to say aron repen sangti ke pon truck nep pon tanglo asi ke nep long tang truck do anta kichoklim aron alo nang palilitik abangki lo thekte det po puta chini pon ki lasi permit holder lapen mu holder atum tami gari nang toilote aron alo kachiselam pamme penle ke ponjia phan pachini lapen kun an aju ponpera aner lo ke ponjia phanta forest agin pen pachini pon tu news report KTV news Pinia Berta lapuan si kangton iklo domi thak me kardom